Lmut n Yeḥya Aɣeṭṭas. Di lweqt-nni, Hiṛudus i iḥekmen ɣef tmurt n Jlili, mi yesla s Sidna Ɛisa, yenna i iqeddacen-is: "D Yeḥya Aɣeṭṭas, d netta i d-iḥyan si gar lmeytin, daymi i yesɛa tazmert swayes i ixeddem lbeṛhanat." D agellid Hiṛudus i yefkan yakan lameṛ ad qqnen Yeḥya s ssnasel, ad t-rren ɣer lḥebs. Ayagi ɣef ssebba n Hiṛudyad, tameṭṭut n Filipus yellan d gma-s n Hiṛudus. Axaṭer Yeḥya yella yeqqar i Hiṛudus: "D leḥṛam fell-ak ad tesɛuḍ Hiṛudyad d tameṭṭut-ik." Seg imiren, Hiṛudus ittqellib ad ineɣ Yeḥya. Meɛna ikukra agdud n wat Isṛayil, axaṭer ḥesben-t akk d nnbi. Ass n lɛid n umulli n Hiṛudus, yelli-s n Hiṛudyad tecḍeḥ zdat inebgawen, teɛǧeb-as aṭas i Hiṛudus. Almi i tt-iɛuhed ad s-yefk akk ayen ara s-d-tessuter. Tweṣṣa-tt yemma-s s tinni, tenna-yas: "Awi-yaɣ-d ɣer dagi aqerruy n Yeḥya Aɣeṭṭas deg uḍebsi." Agellid Hiṛudus iḥzen aṭas, yemmuɣben, lameɛna ɣef ddemma n limin i yeggul zdat inebgawen-is, issendeh ad as-t-id-awin. Iceggeɛ ad gezmen aqerruy n Yeḥya Aɣeṭṭas di lḥebs, wwin-as-t-id i teqcict-nni deg uḍebsi. Nettat tefka-t i yemma-s. Inelmaden n Yeḥya usan-d ad awin lǧetta i wakken ad tt-neḍlen, imiren ruḥen ssawḍen-as lexbar i Sidna Ɛisa.